Pilkada Nias Barat adalah momentum merubah nasib rakyat. Sejuta harapan jadi kenyataan. Pertanyaan sederhana, siapakah calon bupati dan wakil bupati yang peduli tentang mereka? Ya'aga moroi ba Desa Simeasi, Kecamatan Mandrehe, Kabupaten Nias Barat. Harapan dödöma iada'a na ya'aga niha sohalöŵö ba danö, khususnia ua ba wolaza. Ngarö-ngarö dödöma khöra Bapa sosindro dania ba pilkada tanggal 9 andre bulan Desember da'a na. Ngarö-ngarö dödöma ena'ö tola labe khöma PPL zi mönöta ba laza andre sanuturu lalama, hewisa ia afu-afu halöŵö ba laza andre afu mozökhi. Keduania, ena'ö labe khöma göi bibit tanaman ba laza andre, barö-barö da'a na, bibit tanaman nibe'ema göi ambö mozökhi, kadang-kadang göi ne oya ngawalö wökhö ba lazama. Ketelunia göi ena'ö labe khöma pupu ba laza andre, iza lazama andre ne, heŵa'ae so gefe ba lö hadia pupu, ba heŵa'ae dania no so pupu dania ba lö hadia penghasilan tanö bö'ö. Harapan ma khöra pemerintah ena'ö göi peduli ira khöma. Töra-töra ba wolaza ge andre ne. Hadia gunara tobali pemerintah na lö hadia lasubsidi wa'akhö dödöra khöma. Lö hadia mafaso ira sa fa'akhö dödöra ni'andröma ya'aga petani andre ne. Saohagölö.